panceta. Ahí está la panceta, ¿ves? Uy, qué rica panceta está acá. ¿No? Sí, sí, sí. Ahí está Susan. Los más verdecitos, 5, ¿no? Un cuarto lo voy a comprar. Ay, ya te llevo. Un cuarto, señora. No tiene maracuyá, ¿no? Ahora voy a preparar la salmuera, la cual consta de 3 litros de agua, litros, litros de agua con 300 gramos de sal, más la panceta. Dejamos la panceta de cerdo por 12 horas, bien tapado en la refrigeradora. Como que Ponle stop, Melanie. pasó las 2 horas, ahora vamos a salpimentar con... Acá está la panceta. Colocamos sal. Este paso es un masajito. Y adelante también. Y reservamos. Ahora lo que vamos a hacer es llevar al horno a 180 grados por 15 minutos. Llevamos al horno y metemos la panceta. Y ponemos a 180 grados a 15 minutos. Sacamos la panceta de la salmuera que ha estado 2 horas. Vamos a secarlo, a hacerle pequeños toques. Echamos sal. Colocamos la panceta en el horno a 180 grados por 15 minutos a 20 como máximo, con el pellejo hacia abajo. Hola, voy a hacer yo ahora el puré de papa mangueado. Primero con las papas amarillas las cortamos en 4. Y para el siguiente paso vamos a envolverles en papel aluminio junto con el romero y el tomillo. Esto lo llevamos al horno por 30 minutos. De ahí procedemos a pelarlo para después tamizarlo 3 veces. Una vez que la papa esté tamizada 3 veces, en una olla vamos a derretir la mantequilla. Ahora incorporamos la papa tamizada. Y junto con la papa, a continuación echamos la leche evaporada en hilo, ya precalentado con el romero y el tomillo.
Esto hasta agarrar una textura a puré. Echamos la sal. Cortamos la maracuyá en dos y le sacamos toda su pulpa. Una vez sacado la pulpa, esto lo llevamos a licuar. Ahora vamos a hacer la salsa de maracuyá. Pasados los 30 minutos, o sea, reposado ya con el carbón, vamos a retirar el carbón y el papel film y vamos a llevarlo en una olla. Y vamos a agregar en esta olla romero, estragón, quión y sal. También echamos el bullón, el fondo de verduras, para después reducir el 50% y colarlo, y de ahí agregarle la miel de abeja. Ahora vamos a blanquear las hojas de perejil, ya están lavadas y sin tallo. En agua hirviendo echamos las hojas de perejil. Ahora voy a licuar las hojas de perejil para preparar el aceite. Las hojas de perejil ya están blanqueadas. Vamos a verter el aceite y empezar a licuar. Y ahora voy a colar el aceite de perejil. Dejaremos que cuele y después pasaremos a filtrarlo. Por último se pone en un recipiente como un chisguete para el emplatado final.